Yang ini aja. Tak kutaukan hari esok, namun langkahku tegak. Bukan surya kuharapkan, karena surya kan lenyap. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang. perdalanan, gelombang dunia menderu, dipimpinnya ku bertahan sampai akhir langkahku. Shalom, ope denga silakoken ibadahta, ndaiken kami sada pujin i bas Kitab Ende-enden 307. E maka la kekurangen aku. Ipesenang-senangndu geluhku, permakanku si jayang geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengndu tek maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si malem. Ibahanndu ateku enggo malem. E maka tedeh ate tendingku. Kempak kegeluhen si sikapkenndu, permakanku si jayang geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengndu tek maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku, permakanku si jayang geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengndu tek maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Sebelum simulai ibadahta, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur ning kami, Tuhan, bas erpagi-pagi wari enda iberekenNdu denga kesempaten man kami kerina anak-anakNdu untuk pulung muji nembah Kam. Tuhan, hadir Kam bas ibadah kami enda, Tuhan, gelah kerina kari erdalan alu mehuli. PersiapkenNdu kerina pusuh kami, Tuhan, bage pe si rumah, si ngikuti live streaming, gelah kerina kami ermeriah ukur muji kataNdu, muji-muji Kam, megiken kataNdu ras kataNdu menjadi pergegeh man kami kerina, Tuhan. Ambil alih kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas ibadah enda, khususna live streaming, gelah kerina erdalan alu mehuli, gelar Tuhan ipermuliaken. Enda me toto sembah kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Gundari sibegiken momo bas wari enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ngikuti kebaktin i bas GBKP Bekasi, subuk hadir i gereja enda, bage pe si ngikuti melalui live streaming, ikataken kami mejuah-juah. Kehadirenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si ogeken kami jadi si perubahen ras penekanen saja. Si pemena, MK bidang PWG halamen si peenemken. Momo si pertama kerna lakon pemasu-masun. Lakon pemasu-masun man turang seninanta Datita Karinta Beru Ginting, anggota Permata Sektor PMK, GBKP Runggun Bekasi, ras Kavin Suranta Tarigan, anggota Permata GBKP Pasar 2 Titi Rante Klasis Medan Kuta Jurung, si rencanaken ilakoken tanggal 3 Desember 2021. Si peduaken, momo peduaken, lakon pemasu-masun man turang seninanta Vijay Vincentius Sembiring, si enggo erlajar i sektor Galaksi, janah peridin mbelin ilakoken i GBKP Sugihen, Klasis Barus Sibayak, ras Kinalasari Beru Barus, Permata GBKP Runggun Sugihen, Klasis Barus Sibayak. Pemasu-masun rencana ilakoken tanggal 26 November 2021 i GBKP Runggun Sugihen, Klasis Barus Sibayak. Si peteluken, momo peduaken lakon pemasu-masun man turang seninanta, Evi Belinda Beru Brahmana, anggota Permata Sektor Pekayon, GBKP Runggun Bekasi, ras Reski Biondi Lestiabudi Sinulingga, anggota GPIB Bukit Moria Pancoran Tebet, si nilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 27 November 2021, i GPIB Bukit Moria Pancoran Tebet. Dung kari momo enda, keluarga atena erbelas man banta kerina. Si peempatken, momo peduaken, enggo ilakoken pemasu-masun man turang seninanta Pertua Asmara Hadi Pinem ras Eti Sugiarti i bas wari Rabu tanggal 27 November 2019 i Gereja Kristen Jawa Palian, Gunung Kidul, Yogyakarta, si ngelayani pemasu-masun Pendeta Yusak Sumardiko, STH. Janah dung kari momo enda sibereken kesempaten untuk petandaken diri. E maka pindah kita ku halaman 7. Kerna ulang tahun. Man kam, jemaat kami si merayaken ulang tahun ketubuhen, bage pe perjabun, i bas minggu enda ras pe minggu si reh, kami Majelis Runggun ngataken selamat ulang tahun man bandu kerina. Tuhan si masu-masu ras tambah-tambah keriahen man bandu kerina keluarga. E maka pindah kita ku halaman 10 kerna berita anak tubuh. Enggo tubuh sekalak anak dilaki si tergelar Billy Tobias Simbolon, anak turang seninanta Bapa Mary Simbolon, sektor 2A 1 Perani, i bas tanggal 20 November 2021 i Rumah Sakit Citama Citayam. Anak ras nande lit i bas sehat-sehat. Si pelimaken berita sakit. Piga-piga turang seninanta si paksana sakit, emkap si pertama, turang seninanta Nande Pavin Pinem, sektor Pasar Rebo, janah irawat i Rumah Sakit UKI Jakarta. Si peduaken, Diaken Hartanius Keliat, sektor Pekayon, janah enggo mulih ku rumah. Si peteluken, turang seninanta Nande Elin Sebayang, sektor Galaksi, enda pe enggo mulih ku rumah. Si perempatken, Nyonya Samuel Sebayang, sektor Masnaga, paksana irawat i Rumah Sakit Siloam Duren Tiga. Si peenemken, berita ngapuli secara runggun. I bas wari Kamis minggu enda, tanggal 25 November 2021, jam 20, ilakoken acara ngapuli secara runggun man turang seninanta. Si pertama, keluarga Nande Wika Tarigan kerna orang tua idilo Dibata. Si peduaken, Bapa Graciela Tobing, sektor Pekayon, kerna ndehara idilo Dibata. Si peteluken, keluarga Nande Billy Barus, Galaksi, kerna perbulangen idilo Dibata. Bage pe keluarga Bapa Rimbun Surbakti, kerna orang tua idilo Dibata. Si ertugas i bas acara ngapuli enda lit i bas momonta. E maka siterusken momo tambahen. Sesuai ras kebiasaan gerejata, maka i bas kebaktin Minggu Pendungi Tahun Gereja, maka ipersingeti mulihi kerna jematta si enggo idilo Dibata i bas tahun gereja enda. Engkap si pertama lebe, turang seninanta Rosanna Beru Tarigan atau Nande Febri Sembiring, sektor Cibening, si idilo Dibata tanggal 30 Desember 2020. Si peduaken turang seninanta Melia Beru Ginting atau Nande Sabrina Barus, sektor Bekasi Kota 1B, i bas tanggal 10 Januari 2021. Si peteluken, turang seninanta Rustina Purbasari Beru Ginting atau Nora Pertua Emeritus Sedia Sebayang, sektor Masnaga, i bas tanggal 17 Januari 2021. Si peempatken, turang seninanta Renalso Milala atau Bapa Liasta Milala, sektor Cibening, i bas tanggal 8 Februari 2021. Si pelimaken, Sri Hati Beru Ginting, Nande Rani Sembiring atau Iting Tania, sektor PDS, tanggal 16 Februari 2021. Si peenemken, Pertua Emeritus Serasi Bangun atau Bapa Bastanta Bangun, sektor Pasar Rebo, i bas tanggal 13 Maret 2021. Si pepituken, turang seninanta Selamet Pandia atau Bulang Aksel, sektor Pekayon, tanggal 17 April 2021. Si pewaluhken, turang seninanta Nande Damenta Bangun, Bekasi Kota 2B Barat, i bas tanggal 18 April 2021. Si pesiwahken, turang seninanta Taman Sari Beru Ginting atau Iting Rita Depari, sektor Pasar Rebo, tanggal 2 Mei 2021. Si persepuluhken, turang seninanta Mitar Pelawi atau Bapa Renza Pelawi, Bekasi Kota 1B, i bas tanggal 3 Mei 2021. Si pesebelasken, turang seninanta Krisman Tarigan, Bapa Yesi Tarigan, sektor Pasar Rebo, i bas tanggal 13 Juni 2021. Si peduabelasken, turang seninanta Nelly Rita Beru Sinuhaji, Nande Iren Ginting, sektor Masnaga, i bas tanggal 18 Juni 2021. Si sipeteluken, turang seninanta Johannes Sembiring Depari Permata, sektor Bekasi 2B Timur, i bas tanggal 18 Juni 2021. Si 14-ken, turang seninanta Akhir Derita Pinem, Bapa Ardi Pinem, Sektor Pasar Rebo, tanggal 27 Juni 2021. Si 15-ken turang seninanta Amir Tarigan atau Bapa Wika Tarigan, Sektor PMK, tanggal 26 Juni 2021. Si 16-ken turang seninanta Immanuel Tarigan atau Bapa Christian Tarigan, Sektor Pasar Rebo, tanggal 3 Juli 2021. 17-ken turang seninanta Herin Bowers Sebayang Permata, Sektor Galaksi, tanggal 2 Juli 2021. 18-ken turang seninanta Erma Emalia Beru Maha atau Nande Revo Sembiring, Sektor Wisma Jaya, tanggal 14 Juli 2021. Si 19-ken, turang seninanta Sinar Sembiring, Bapa Tesa Sembiring, i Sektor PDS, i bas tanggal 15 Juli 2021. Si pe-20-ken, Rasta Beru Ginting, atau Nande Teta Ritonga, Sektor Villa Nusa Indah, tanggal 17 Juli 2021. Nomor 21, turang seninanta Mihal Beru Ginting atau Nande Daniel Bangun, Sektor Villa Nusa Indah, tanggal 21 Juli 2021. Si 22-ken turang seninanta Jenda Mehuli Beru Sembiring atau Nande Robi Barus, Sektor Bekasi Kota 2A3, tanggal 23 Juli 2021. Nomor 23-ken turang seninanta Jasan Perangin-angin atau Bapa Sedia Perangin-angin, Sektor Bekasi Kota 1A, tanggal 5 Agustus 2021. Si pe-24-ken turang seninanta Rita Herawati Beru Ginting, nteh Nande Ella Pinem, Sektor Bekasi Kota 2B Timur, tanggal 13 Agustus 2021. Si pe-25-ken turang seninanta Rehmani Beru Surbakti atau Nande Karolin Ginting, Sektor Pasar Rebo, tanggal 4 September 2021. Si pe-26-ken turang seninanta Citra Beru Brahmana, Nande Gabriela Tobing, Sektor Pekayon, i bas tanggal 2 November 2021. Si pe-27-ken turang seninanta Berlin Barus atau Bapa Billy Barus, Sektor Galaksi, i bas tanggal 9 November 2021. Momo tambahen si peduaken, maka enggo ialoken surat i bas moderamen nari man banta, e maka kesempaten enda ibacaken kami man banta kerina. Man si nihamati kami, BP Majelis GBKP Runggun Bekasi i tempat, mejuah-juah i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Bagi si ieteh ras-ras, maka i bas tanggal 11 November 2021, lit kejadin bencana alam, longsor i kuta Tangguren, Rumah Kinangkung ras Buluh Awar, Kecamatan Sibolangit. Selain lit korban jiwa ras korban luka, maka piga-piga seninanta turangta lit kebenen erta, bage pe rumahna lanai banci iingani. Tentuna kekelengenta enda kerina perlu kal dukungen i bas kita nari. Guna si e ipindoken kami man banta kerina ngawan perpulungen GBKP Bekasi, gelah sibaba i bas pertoton syafaat, subuk i bas kebaktin Minggu, bage pe i bas jabu-jabu, segelah kerina senina turangta si terkena bencana alam enda banci megegeh dingen pulih ras i bas trauma si lit. Bagenda me surat enda isehken kami man banta, i bas kerjasama si mehuli ikataken kami bujur, Dibata si masu-masu pelayanenta. Moderamen GBKP Moderamen Gereja Batak Karo Protestan, itandatangani oleh Ketua Umum Pendeta Krisman Barus, MTh, IM, bage pe Sekretaris Umum Pendeta Yunus Bangun, MTh. E maka silanjutken i bas momen enda mari sinen momo pengumumen i bas kategorial KKR nari. Hai teman-teman, KKR GBKP Bekasi, ayo kita siapkan diri untuk ikut acara perayaan Natal. Untuk teman-teman batita, sampai tanggung acara Natal tanggal 11 Desember. Dan untuk kakak pra remaja dan remaja, acara Natal tanggal 12 Desember. Kakak tua, kami mau ikut perayaan Natal KKR. Ayo adik-adik dan teman-teman, kakak pra remaja dan remaja, mari kita rayakan hari kelahiran Tuhan Yesus. Bujur! I bas kesempatan enda, iundang kami kam, turang senina kami, keluarga Evi Balinda Beru Brahmana, untuk ermomo ku lebe enda. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Perlebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, enggo banci kita jumpa i bas gereja enda, bage pe mungkin jumpa kita i bas layar smartphone-ndu ntah pe laptopndu. Alu mehamat ras hormati kami man pendeta, majelis, bage pe jemaat GBKP Bekasi, kam biak kalimbubu, sembuyak ras anak beru. I jenda kami cinder, e mekapken guna nehken rencana perjabun anakta, Evi Belinda Beru Brahmana, ras simpalna Reski Biondi Lestiabudi Sinulingga, si rencanaken i bas tanggal 27 November 2021. I bas rencana perjabun enda, e maka ilakoken pemasu-masun i gereja GPIB Bukit Moria, Pancoran, jam 8 seh jam 10. E maka ilanjutken ku kerja adat ilakoken i bas Equestrian Park, Pacuan Kuda, Rawamangun, Jakarta. I bas situasi enda, endam undangan resmi kerina man bandu, ras iundang kami kam reh, gelahna banci kita pulung guna ndalanken kegiatan-kegiatan i bas tanggal 27 November 2021. I bas situasi COVID bagenda rupa, ya, mindo maaf kami sentabi, la banci mungkin secara langsung kami nehken kata man bandu masing-masing, biak kalimbubu kami, sembuyak, bage pe anak beru. Enda undangan resmi, melala bujur, selanjutna isehken abang kami Naras. Tapi keluarga, silakan. Mejuah-juah, selamat wari Minggu. Jadi kami ngerana lanjuten kalimbubu kami Brahmana mergana kerna perjabun permain bage pe ras anak kami Leslie. Jadi ula kari mamangka atendu, terlunca anak bapa Revin enda, kedah tambah enda sada nari atendu. Jadi enda memang jadiken jadi merga Sinulingga. Kami me orang tuana. Jadi i bas rencana perjabun enda, sue ras kata kalimbubu kami ndai, jenda me kami erbelas man bandu kerina, baik pendeta, pertua diaken, bage pe ras jemaat. Jadi undang kami sue ras undangen si enggo ikataken kalimbubu kami, pasu-pasu tanggal 27 jam 8 i gereja GPIB Pancoran Tebet. Janah kerja adatna bas tanggal 27 kang jam 14 tah pe jam 2 suari. Endam undangan resmi man bandu kerina, turang senina kekelengen Tuhan, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Dengar kita kerina. Tah ibu ini. Bujur adi enggo dung banci kam kundul ku inganndu masing-masing. E maka si peduaken iundang kami kam, turang senina kami, Pertua Asmara Hadi Pinem, lako petandaken diri. Waktu ras tempat ipersilaken kami. Mejuah-juah man banta kerina. Jadi, la kepeken mejile si sari nina Tuhan, jadi iberiken Tuhan Nora. Endam Nora, dia Jogja nari, lenga lit beruna. Endam, adi enggo pagi banci buka masker nina pemerintah, jem kap maka erlayas penandaindu. Jadi endam ia. Aku pertua jenda. Bujur. Bujur pertua, banci kam kundul ku inganndu masing-masing. Turang ras senina kekelengen Tuhan, enda penekan momo i bas minggu enda. Tuhan memberkati, selamat berkebaktian. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, si ertina minggu terakhir i bas kalender bas pelayanen gerejanta bas sada tahun enda. Minggu enda pe ngingetken kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita arus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa, i bas kerehenNa si peduakaliken. Mari dage kita mpersiapken pusuhta ngadep man Dibata si mada kegeluhenta. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 395, 1 ras 2, Sipujilah Tuhanta e. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa, la ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, si ngerajaisa kerinana. E maka kerajang jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata, guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, subuk suari, bage pe berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. La lit ise pe si ngasup ngambati kematenna, tah nuncun wari kematenna. Enda me sada peperangen si la tersilahken, penipu pe la terpulahisa bana i je nari. Pengerana 8 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 249, ayat 1, 2 ras 5, "Ajar Aku, o Tuhanku." Ajar Banci kam kundul. Pengakun dosa. Tuhan e tuhu melias perkuah, dem alu keleng ate i bas jagai perdalanen geluhta tahun enda. Kuga nge kita nggejap dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Paksa tenang sibenaken. Mari siakuken dosanta arah ende-endenta, Kitab Ende-endenta nomor 440, ayat 1 seh ayat 3, "O Bapa, salah lopakku, kutoh ngo." O Bapa, salah lepakku kutengen, dosaku pe rusur kuinget, man bandu aku erdosa. Mekuah atendu min, Tuhan, ras-ras kita kerina tedis. Berita pengalami dosa. Nina Dibata, maka kalak si ngejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata, tetap ibereken kesempaten guna mperobahi kerina lagu langkahna. E maka mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kita ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuNa. Jerahlah kita i bas dosa-dosanta nari, sabap Kerajaan Surga enggo ndiher. E maka mulihlah kempak Ia, sabap Ia kap penebusta. Bandingken Matius 3 ayat 2, bage pe Jesaya 44 ayat 22. Dibata enggo ngalemi dosa-dosanta, e maka mari kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 269 ayat 1 seh ayat 3, Enggo Masap Dosangku. Perpulungen banci kam kundul. Mari sibegiken persembahen lagu pujin arah serayan GBKP Runggun Bekasi. Dipersilahkan kam. si nampati aku i bas kesusahenku. Lawit si ergalumbang, deleng-deleng kubeteh, la erbanca kugentar, Kam Tuhan sekawalku. Cidahkenlah, o Tuhan, keleng ateNdu bangku. Si ertedeh man baNdu, rende muji gelarNdu. Tetap pengarapen, tetap pengarapen, si ngelini geluhku, si ngelini geluhku, si jadi penampatku, penampatku. Puji Kam, Tuhan. Puas tendingku baNdu, o Dibata si nggeluh, pusuhku reh ersembah i adep-adepenNdu. Pusuhku reh ersembah i adep-adepenNdu. Bujur man serayan Tuhan si enggo nehken persembahen lagu pujin man Tuhan Dibatanta. Seh me kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Ketangkasen 1 ayat 4 seh ayat 8 si bacaken secara tunggal. Ketangkasen 4 ayat 1 seh ayat 8, bagena nina Kata Dibata. Salam man perpulungen si pitu. I bas Johanes nari man perpulungen si pitu i Propinsi Asia. Simparlah man bandu keleng ate ras dame si rehna i bas Dibata nari. E me Dibata si nai nari lit seh asa genduari, dingen si lit seh rasa lalap. Bage pe si rohna i bas Kesah si pitu nari, si ringan i lebe-lebe kursi kinirajan Dibata. Bage pe alokenlah perkuah ate ras dame si rohna i bas Jesus Kristus nari. Saksi si tutus, Anak sintua si enggo ipake Dibata bas si mate nari, si erkuasa nandangi kerina raja-raja i doni enda. Keleng ate Jesus kita, janah arah kematenNa ipulahina kita i bas dosa-dosanta nari. Ia me si erbahanca kita jadi kinirajanNa, e me jadi imam-imam guna ndahiken dahin Dibata, Bapana. Iakuilah kemuliaan ras kuasaNa seh rasa lalap. Amin. Nehenlah, Ia reh embun, Ia reh ras embun, kerina kalak ngidah Ia pagi, subuk kalak si enggo nebak Ia pe. Kerina suku-suku bangsa i doni enda nangisi Ia, payo bage me jadina. Amin. Aku kap si perlebe ras si pendungina, nina Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, nai nari, genduari, seh rasa lalap. Ketuahen kalak si mbegiken Kata Dibata, dingen si ngelakokenca si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Dage perpulungen si kelegi Tuhan, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Bujur sehken kami man baNdu, Tuhan. Tuhu-tuhu, wari ku wari gejapken kami kal keleng ateNdu nemani geluh kami. Bage pe bujur kataken kami man baNdu, Bapa, i bas kerina situasi kegeluhen kami, i bas kerina perbeben-perbeben si adapi kami pe. Tetap denga berekenNdu gegeh man kami guna banci muji ras pemuliaken gelarNdu si badia. Bage pe bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, i bas sada minggu enda enggo iikuti kami kebaktin pekan keluarga. Enggo melala kami erlajar uga kin harusna jabu kami enda nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Bujur pe kataken kami man baNdu, Tuhan. I bas wari enda, bas kebaktin enda kari ilakoken kami lakon persadan si badia, ngingetken belinna keleng ate Kristus e man kami, alu bage kami pe reh belinna keleng ate bas kami sada ras debanna. E maka erkiteken megati kal bas geluh kami enda aminna gendek nge umur kami enda, Tuhan. 70 tahun adi ergegeh seh 80 tahun, tapi e kesusahen jadi sikerajangenna. Tapi megati wari-wari kami e iisi kami alu perubaten, iisi kami alu sikitiken ukur, iisi kami la siperkuanen seh mate kami pe, seh dungna anak kempu kami e pe ngikuti langkah si ilakoken orang tua. E maka pengarapen kami, Bapa, i bas kataNdu si kentisik nari begiken kami e, bukakenNdu min, Tuhan, pusuh kami, gelah kataNdu e nggeluh bas pusuh kami, alu bage gejapken kami la kal kami ndekah nggeluh tengah-tengah doni enda, Tuhan. Gelah bas la ndekah kami nggeluh tengah-tengah doni enda, min iisi kami alu kiniteken si paguh, iisi kami alu sikeleng-kelengen sada ras debanna, dingen erguna kami man kalak si deban. KemahenNdu si dem kal alu kekurangen enda pebadiaken alu KesahNdu si Badia, Tuhan. Ajari alu KesahNdu si Badia, gelah kai kari si sehkenNdu arah kemahenNdu enda tuhu-tuhu pepaguhi kiniteken kami kerina, dingen reh malemna ate kami nggeluh tengah-tengah doni si dem alu kiniguluten enda. Kerina perpulungenNdu sebelang-belang GBKP enda i ja nari pe ia si ras kami genduari kebaktin. Pasu-pasuNdu ia kerina i ja pe ia, Tuhan, sehat mejuah-juah, dingen gejapkenna kehadirenNdu bas inganna sekalak-sekalak i bas kebaktin kami enda. Dage Bapa, pemena seh pendungi endesken kami kebaktin enda ku bas tanNdu. Pedauh Kam malang abat bas kami nari kerina, kuasa-kuasa ras perukuren si la ngena ateNdu ndauh bas kami nari, erdalan kebaktin enda kerina alu mehuli. DengkehkenNdu pertoton kami enda, Tuhan, reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kam kerina ringan, si ras kita kebaktin i bas GBKP Runggun Bekasi enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas kebaktin Minggu pendungi tahun gereja enda, ibuat i bas Masmur 90 ayat 1 seh 2. Enda siogeken secara responsoria, aku kari ayat ganjil, kam kerina perpulungen ayat genap. Masmur 90 ayat 1 seh 12, bagenda kata Tuhan. Dibata kap ingan manusia cicio, pertoton Musa suruh-suruhen Dibata. O Tuhan, Kam kap ingan kami cicio, nai-nai nari ersundut-sundut. Kam si nuruhsa manusia mulih ku asalna, isalihkenNdu jadi abu taneh asalna ndube. IombakkenNdu kami, kami desken nipi, desken dukut si ertunas. Erpagi-pagi turah dingen tuhu, tapi kenca ben wari melus me. Sengget kami erkiteken rawaNdu, meripuk getem ibahan gara ateNdu. Dosa-dosa kami utamakenNdu. I adep-adepenNdu dosa-dosa kami si terbuni pe tangkas man baNdu. Gendek umur kami erkiteken rawaNdu, desken sekali erkumesah saja ngenca. Dekahna kami nggeluh lit 70 tahun. Adi kami megegeh banci jadi seh 80 tahun. Tapi kesusahen me ayam-ayam geluh kami. Pedas-pedas keri umur si pedek e. Jenari iasap me kami. Ise metehsa uga sangatna rawaNdu? Ise metehsa uga jadina kune Kam merawa? Dage ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pentar. Seh jenda katenda perpulungen si kelengi Tuhan, tema si seh man banta, ngerti gendekna umur manusia. Perpulungen si kelengi Tuhan, megati kal masa geluhta bas doni enda si isi alu perubaten-perubaten. Padahal sieteh nge bahwa waktuta nggeluh bas doni enda labo ndekah. Megati kal kegeluhenta bas doni enda si isi alu ukur-ukur serbut. Padahal nggeluh bas doni enda labo ndekah. Janah rusur kal hal-hal sepele jadi perubaten. Piah dungna jadi penyesalen erkiteken la lit kiniteruken ukur. E maka sada sumber kubaca da kam, hanya persoalan sepele, la lit kiniteruken ukur. Sada jabu ia, perbulangen ras ndehara, erjabu ia, e maka lenga lit pupusna. Ia ipebelin-belin ninina. E maka dungna nina man ndeharana, "O mak," nina, "kai pak? Uga akapndu bicara nande ah," nina, sebab ninina enggo anggapna nandena. "Nande ah," nina, "ia kal nca sisada tading kuta. Bicara si ajak ia ras kita tading, me meriah ngukurndu?" "Meriah," nina. "Lang gia adi kam kal ngenca sisada, ise nari temanna?" E maka mulih ia ku kuta, suruhna tading kota. Reh nina, "Aku lang, nakku. Sikapen kuakap kuta enda." E maka dungna suruhna ka, "Aku lang, nakku. Sikapen kuakap kuta enda." E maka dungna akapndu tami-tamina nggit nandena enda. Tading me ia ras i kota enda, i rumahna. E maka si diberu enda erdahin pulang malam rusur. E maka dungna sada paksa pagi-pagi, nggule ia reh si metuana enda ndai. "Kai gulenta, nakku?" nina. E makana, "Ih, enda gulenta enda, kangkong, bina, enda kuputiki." "Jem bi, latih kari akapndu," nina. E maka dahikenna sa, "Kundul saja kam jah, bina," ka. E maka dungna, "Lo bage, nakku, enda kuburihi beras e," nina ka. "Lang bibi, kundul saja kam, latih kari akapndu." E maka dungna turah bas ukur bibina ndai. "Ntah ciga nge tena aku, adina aku kuta-kuta nari arih tena." E maka dungna sada paksa, lenga mulih permenna ndai, reh nina, "Lo bage la ia rumah enda kuburihi gulena, e maka enda kutangger nakan e, reh kari ia ras kami man tena." E maka erdakan ia enggo sikap kerina. E maka dilakina, leben mulih dilaki anakna ndai. E maka dungna man ia bas meja makan, dungna akapndu reh permenna nda, diberu anakna nda. "Enggo, cuci tanganndu toh, mis ita man ya," nina. E maka dungna burihina tanna man ia, bage panna tena mutah tena ia. Mis ia kiam ku kamar mandi. E maka kiam ia ku kamar mandi, mis dahi dilakina ndai. "Kam ula lebe-lebe nandengku ah, mutah kam bagena. Adi la kam mpet ula pan," nina. E maka reh nandena nda, "Kueteh nge nakku," nina, "ciga te diberundu ah aku. E maka kuputiki pe gulena la ia nggit," nina. "Ciga kin tena aku," nina. E maka enggo merawa-rawa dilakina nda. Dungna jam 1 pagi-pagi, lawes nandena nda akapndu. E maka nyebrang ia tabrak mobil, mate. E maka dungna nina anakna nda man diberuna nda, nca kuburken nandena nda. "Banndu maka mate nandengku nda," nina. "Nda kuturiken lebe paandu, Pak, aku labo mutah, la kueteh kai maka mutah tena aku. Lanai perlu. Enggo mate nandengku nda, lanai banci mulih," nina, enggo rubati. Mabuk-mabuk dilakina nda, lanai diatena diberuna nda. Sada paksa lawes kapndu diberuna ndai kapndu ku rumah sakit, ertambar ia, mulih ia ku rumah. "Pak, aku kuturiken te ku bandu." "Lanai perlu, lanai perlu ita ngerana pe," nina. E maka bagem enggo erminggu-minggu. Dungna kapndu reh dilakina nda ku rumah, idahna bas meja rias diberuna, tespek. Kepeken, kai si enggo selama enda timai-timaina, toto, bibina nda enggo seh. Natang tuah kepe ia. Bas mantena ndai mual ia, andai erkiteken pasu-pasu. Tapi erkiteken la lit kiniteruken ukur. Bicara dilakina ndai, "Engkai maka mutah tena kam?" nina min turikenna. Si metuana nda uga maka bage nakku nina ka man permenna nda turikenna. Permenna nda pe dahina ka min si metuana nda, "Salah aku, bibi, la kutengkai maka mutah tena." Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, si isi megati pusuhta enda alu la lit kiniteruken ukur, maka megati hal-hal sepele bas geluhta enda erbahanca turah si la bagi ukurta, dungna jadi penyesalen. Termasuk pengogenta sendah pe perpulungen si kelengi Tuhan nuriken kerna sade. Sada sumber ngatakenca maka Mazmur enda itulis Musa paksa ukumen isehken man bangsa Israel i padang gurun, erkiteken kinilateken, erkiteken keluh kesah ras pemberontaken bangsa Israel man Dibata. Pertoton enda itulis Musa guna isehken setiap wari selama masa padang gurun si penat ras melelahken, subuk man kalak Israel i bas tendana, bage pe man imam-imam paksa melayani rumah pertoton. Enda pertoton sehken Musa. I bas Mazmur enda Musa mindo man Dibata, "Tuhan, ajari min kami guna menghitung hari-hari kami, gelah teh kami gendek kal geluh kami bas doni enda." E maka nina bas Mazmur enda, nina Musa, "Dage ajari kami ngertiken Tuhan uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pentar." Musa mindo perpulungen si kelengi Tuhan gelah Dibata ngajari ia. Meteh gendekna umur geluhna, labo gelah wari-wari e meterdung, tapi gelah kerina jelma ndatken hati yang bijaksana. Si enda ikataken Musa erkiteken gejapkenna maka Tuhan e kap ingan cicio nai-nai nari seh ersundut-sundut. Tuhan e kap Dibata si rasa lalap. Tuhan e kap Dibata si erkuasa nandangi kerinana. Bahkan nina Musa, 1000 tahun bagi Allah itu, 1000 tahun bagi kita, itu hanya satu hari bagi Tuhan. La terukuri kita kuasa Tuhan e. Musa nggejapken bahwa aman ras langna dirinta bukan ditentukan oleh tempat yang kita miliki, tapi ditentukan oleh sejauh mana hubungan kita yang baik dengan Tuhan. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, Musa pe ngataken maka labo lit dalanna manusia nirangken Tuhan, sebab geluh manusia enda labo ndekah. Dekahna 70 tahun. Adi ergegeh ia 80 tahun. Adi enggo 80 tahun, ayam-ayamna perbeben. E maka nina Musa, "Ajari min kami, Tuhan, gelah teh kami, maka geluh kami enda la kal ndekah. Alu bage katawari paksa pe, ersura-sura kami ndatken pusuh si berhikmat ras geluh bermakna." Musa ngidah sade. Adi la ndekah nggeluh bas doni enda, engkai maka kuisi alu kebiaren? Engkai maka kuisi alu kekuatiren? Engkai maka kuisi alu perubaten? Pusuh si berhikmat ertina nggeluh mbiar ras erkemalangen man Dibata, ras ngakui maka adi la kin erkiteken Dibata, labo kita ngasup erban kai pe. Sebab nina Musa, alu mengakui ras ngangkai sura-sura Dibata bas kegeluhen enda me, erbanca hidup yang sulit dan singkat sekalipun akan menjadi berarti bagi kita. Jadi renungen man banta perpulungen si kelengi Tuhan, engkai maka harus ierti gendekna umur manusia? Bagi nina frase bahasa Latin, "Memento mori," ingat akan kematian Anda, atau ingat Anda akan mati. La banci lang perpulungen si kelengi Tuhan, kita pasti mati. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, sieteh bahwa hidup kita di dunia ini kita harus mengisinya dengan berhikmat. E maka waktu dilo Dibata Bapa, nina man bangku, "Nakku, sebab sanga si ndai enggo Mbah Belo Selambar kaka kerjana bulan 2. E maka Mbah Belo Selambar bulan 12, Bapa mate, dilo Dibata bulan 1." Pesan-pesan e kuinget. "Nakku, Dungi pagi kerja kakandu e. Ulih-ulihi pagi nandendu e. Paksa si ndai perpulungen si kelengi Tuhan, la kueteh bapa-bapa enda akan idilo Dibata. Tapi bage bapa dilo Dibata, kuinget kerina. E kap pedahken bapa man bangku arih. E maka la banci lang, i bas aku nggeluh denga kudungi kerina enda. E maka dungi kerja kaka ndai. Aku anak si nguda, empat kami sintua enggo dilo Dibata. Gua ban kerja kaka enda nande. Ih, kerjaken nakku adatna saja, pasu-pasu saja nina, ue nande. E maka kulih-ulihi nande, tiap Sabtu ku Batu Karang. E maka dungna kudungi kuliahku. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas kekelengenta enggo dilo Dibata, ternyata kita si nggeluh denga harus tetap memiliki pengharapan. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, engkai maka harus sierti gendekna umur manusia, gelah sieteh maka masa geluhta bas doni enda lanai ndekah. Maka ula min siisi alu la siperkuanen seh mate, alu la siangkan, alu la sipanjang punjuten. Engkai perpulungen si kelengi Tuhan, tapi bas la pe bagi ukurta kalak si deban, la bagi ukurta ntah pe la pe bagi ukurta kegeluhenta enda, dalani saja lebe. Dungna kari maka sieteh kai sura-sura Dibata bas kegeluhenta. E kap maka sada buku kubaca nina da kam, lit sekalak pernanden dua permenna. Si metuana enda ras permenna si nguda usur tading. Permenna si ntua sekali pe la ndahi ia. E maka dungna reh nina bibina enda, "Nakku, aku ulang tahun aku, e maka sekalenda aku mereken kado. Ula kam," nina. "Ue bibi," nina permenna enda duana. E maka pagi lampas erpagi-pagi reh kam kerina ku rumah nakku duana, ya permenku, dua kal kam ngenca permenku nakku. Aku mbere kado nina. "Ue bibi," nina. E maka reh kap ndia duana. E maka seh kap ndia, "Enggo nakku, bujur kal keleng atendu aku," nina. E maka ndia anakku, permen, anakku si sintua nina man permenna enda, "Enda kadoku nakku man bandu. Kunci mobil, mobil Avanza, paksa si mejile denge keluaran baru." Ih, te si metuana ndai. E maka ndi nakku, sehat-sehat kam makesa ras perbulangen dua ras kempuah kerinana. Bujur bibina dakepna bibina ndai. Ndi nakku nina man si nguda nda, si nguda nda usur kap ndu merenakan, nanggernakanna ras ia tadi. Ndi nakku nina banna kotak, kai nge te permenna nda. Bukana kap ndu, magic com. Ih. Nde, bibi tena bas ukurna, tapi ban keleng kal tena bibina nda la katakenna. Ih, bibi aku kal ngarak-ngarak kam, bibi. Tiap wari kal kita ras, seh ka kal nge ukurndu mobil berendu man cimbangku ah. Aku magic com kal ngenca. Bujur ia bibina senyum denga dakepna bibina nda. E maka mulih ia, mulih kap ndu permenna sintua ndai. E maka dungna buka permen ndai, buka permenna ndai kap ndu kotak ndai, magic com ndai bas rumah, bas kamarna. E maka bukana, bukana tutupna, lit bas kap ndu buku tabungen ras ATM-na. Lit senna bas 3 miliar bas. E maka dungna, "Oh, bibi, gua nge maksudndu e, bibi?" nina. "Nde, nakku," nina, "kueteh nge. Rukur, nakku," nina. "Kam si kelengna atendu aku. Tapi adi lebe-lebe cimbang doah kari kubereken 3 miliar bandu, nakku, rubat kam kari. Saja sentabi, nakku, adi casingna la mejile," nina. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, bagem Tuhan enda. E maka ula kal bas la bagi ukurta jadi kegeluhenta enda. Minter kal e si baba dungna latih ukurta, padahal ukur umurta enda gendek. Aku kap ndu 39 tahun, nandangi 40 me enda. Adi sue ras Pustaka Si Badia, 30 tahun nari. Saja totonta gedang bantuan, sak lit ka nge genduari 100 tahun. Tapi bayangkenndu, adi 30 tahun nari, kap ndu si isi alu rubati, la si perkuanen seh mate, anak te pe bage, kempu te pe bage. Si isi alu latih rukur ras si debanna. Lanai ternikmati kita masa 30 tahun nari e pe perpulungen si kelengi Tuhan. E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan. Engkai maka melala manusia masa-masa geluh enda aminna gia la ndekah alu rubati, la si perkuanen, si panjang punjuten, perceraian, seh mate la si perkuanen, lalap latih kakna rukur, lit pe pasu-pasu e je lanai ternikmatina erkiteken latih rukur. Erkiteken la sisadari bahwa sesungguhnya Tuhan sudah memberikan kebahagiaan itu kepada setiap orang, hanya saja sering sekali manusia merasakan kebahagiaan itu sudah mereka miliki. Setelah kebahagiaan itu diambil dari mereka, setelah orang tua itu diambil dari mereka, setelah pasangan hidup itu diambil dari mereka, setelah anak itu diambil dari mereka, setelah pekerjaan itu diambil dari mereka. Je maka sadar kita, pernah kak meriah ukurku, pernah kak lit orang tuaku, pernah kak lit perbulangen tah pe ndeharangku, pernah kak lit anakku, pernah kak lit dahinku. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, sering sekali itu kita sadari setelah itu diambil dari kita. E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, sesungguhna genduari bas kita, Tuhan sudah memberikan orang tua bagi kita, kelengilah. Sesungguhnya Tuhan sudah memberi pasangan hidup bagi kita, kelengilah. Sikitik persoalen e erdamelah. Sesungguhnya Tuhan sudah memberikan pekerjaan bagi kita, kelengilah. Sebab lit pagi paksana, lanai bas kita si. Engkai perpulungen si kelengi Tuhan maka melala manusia mengisi masa-masa geluh enda, si gendek enda, alu la erkemalangen man Dibata? Erkiteken la sigejapken bahwa bas la bagi ukurta pe pasti lit sura-sura Dibata si terulin man banta. E maka bas pengogenta enda jelas katakenna, "Teklah maka keleng ate Yesus, keleng ate Yesus kita." Nina pe tole jenda, Ia mengangkat kita jadi imam-imam guna ndahiken dahin Dibata Bapanta. Janah nehenlah, reh me Tuhan e ras embun, janah kerina kalak si enggo tek ngidah Ia pagi, keleng kal ate Tuhan e kita. E maka la pe bagi ukurta genduari kegeluhenta enda, ula kal si isi alu latih rukur, alu e menggerogoti kita, lanai ternikmati kita sisa hidup yang masih Tuhan berikan bagi kita. Lang da kam apai pe kita enda labo silahi perbeben e. Termasuk kami pandita enda pe silahi perbeben e. Kita enggo sada minggu kebaktin pekan keluarga. Aku asal kuinget pekan da kam, kuinget kenangen kami ras Nora, ras anak-anak paksa se Bandung Pusat denga melayani. Pekan doa kap ndu, rembang ndu temana sanga si ndai, Mazmur 23, "Tuhanlah gembalaku." E maka alu tangkas ka sanga kubelasken. Dalam penderitaan kita ada rencana Tuhan yang lebih indah, ningku ka. Bage amin ningen reh anak sintua, "Pak, jari telunjuk adek putus," nina. "Eh, kok bisa?" ningku. Kepe lit sepeda jemaat tajahna, ndai kin pe je abangna putar-putarna sepeda. Reh adekna masukkenna jari telunjukna ku rantena nda. Tek, duduk putarna. Rap nina, putus tengah jari telunjukna enda. E maka Nora ras anak si nguda ndai mis lariken ku rumah sakit. E maka dungna, "Pendeta, Nora ndai ras Elo nda enggo lariken ku rumah sakit," nina. E maka kita pe ta ku jahna, ertoto ta lebe man ningku, "Tuhan, e denga kal suruhndu aku ngatakenca bas perbebenta lit keleng atendu, enda ertap kal jari telunjuk anakku, e sambungken Tuhan," ningku. Masuk ke rumah sakit. Rehna dokter, "Ini putus total ini, Pak, harus segera kita buang," nina. "Tolonglah dokter," ningku, "rujuk ke rumah sakit besar," na rujuk ka. Spesialis bedah tulang ngatakenca nggak bisa sambung lagi. "Tolonglah dokter," ningku, "siusahaken, Pak, operasi 1 jam setengah anak umur 3 tahun. Masukkan besi arah tengah jadi tulang sementara. Setimai 3 wari, adi hitam buang, adi lang nyambung." 3 wari alu iluh mambur toto ka. Sambungken Tuhan. 3 wari nari reh ka dokter, "Gua maka bage, tambah antibiotik. Timai 3 wari nari." Ertoto alu iluh mambur, sambungken Tuhan. Dungna reh dokter nda. "Oh, nyambung, Pak," nina. Perpulungen si kelengi Tuhan, ateku ngatakenca bahwa kai pe adi enggo sitotoken jadi si la mehuli man banta, teklah. Lit sura-sura Dibata si terulin atena sehkenna man banta. Kai dage si ban? E maka bas minggu pendungi tahun gereja enda ngingetken man banta maka seh pagi paksana la banci lang pasti kita nadingken doni enda. E maka bas momonta pe isingetken kerina gelar-gelar si enggo idilo Dibata, si enggo leben ngadap man Tuhan. Engkai perpulungen si kelengi Tuhan, gelah kita si nggeluh enda tetap tutus erkiniteken, gelah i bas paksana ka pagi seh waktuna kita ngadap ku Dibata, sitadingken si mehuli bas doni enda. Adi Andar Ismail nina da kam, tiga hal di dunia ini siapa pun tidak tahu, kapan kita lahir, kapan kita berumah tangga, dan kapan kita meninggal. Kelahiran sudah jauh kita tinggalkan. Kematian untuk bertemu dengan Tuhan pasti akan kita lewati. Tapi sudahkah kita percaya bahwa kita akan mendapatkan tempat di kerajaan-Nya? Dan enggo nge ngasup kita nadingken bekalta bas doni enda nina. Kune lanai pagi kita lit. Arapenta anak-anakta pe merim. E maka nina ndai Ismail, "Siapai nge pagi tadingkenndu?" Reh ning kalak pagi ngerana nca kam lanai lit nina, "Ih, mehuli kal anak si anu mbarenda ri." Reh ka ning kalak ngaloisa, "Daci kak ndu la mehuli adi bapana pe ras ninina mehuli kerina." Ntah kin si tadingken kita pagi bas doni enda, la kal terpake anak si anu merenda me. "Ih, daci kak ndu terpake adi bapana pe ras ninina pe nai lo terpake, siapai nge tadingkenndu?" nina ndai Ismail. Em pengarapenta, e maka si ogeken gelar-gelar si idilo Dibata e labo mpengudai pusuhta. Tapi enda ngingetken man banta bahwa kita yang masih hidup ini, masih panjang perjalanan kita, sehingga kita harus mengisi saat-saat yang indah, ras berarti, bermakna man kalak si deban. Terlebih bas lakon persadan si badia enda, perpulungen si kelengi Tuhan. Enggo kita sada minggu kebaktin pekan keluarga. Pitu wari kita enggo erlajar mabai jabunta gelah nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Pulung ersada i bas jabu. Jabu si dem ras kepentaren ras pengertin. Jabu si beluh rukur. Jabu si ngenanami pemere Dibata. Payo i bas paksana. Jabu si maba persembahen. Jabu si mehuli. E maka si tutup sekali kebaktin pekan keluarganta enda alu lakon persadan si badia. E maka bas lakon persadan si badia enda, enda situhuna bage si pan roti e, ertoto bas pusuhta, "Tuhan, bujur enggo keleng atendu aku. Pengasup aku ngalemi cimbangku. Pengasup aku ngalemi simetuangku. Pengasup aku ngalemi permenku, seninangku." E situhuna. Si inem lau anggur e ngatakenca, "Tuhan, bujur kal enggo curcurkenndu darehndu man bangku. Pengasup aku erdame ras kalak si deban, gelah ternanamiku kal sisa geluhku enda." E situhuna lakon persadan si badia enda. E maka ning kami, marilah erdame kita sada ras si debanna. Radu meter ukurlah gelah banci erdame. Sadarlah kai pe si lakoken kita adi erpalasken kedagingen, dungna penyesalen ngenca sikerajangenta enda. Sadarlah seh paksana la banci lang pasti lit perpisahen, la pe si pindo. La pe si pindo, e maka nina invokasiota, la lit ise pe si ngasup ngambati kematenna, ntah nuncun wari kematenna, enda me sada peperangen si la tersilahken, penipu pe la terpulahisa bana i je nari. Tapi paksa kita nggeluh denga bas doni, sikeleng-kelengenlah. Erdamelah ras meteruk ukur. Adi erdame perpulungen si kelengi Tuhan, meriah siakap. Aku lit sada sumber kubaca da kam, kepeken adi erdame enda, malem ate. Lit kandu dua ia ersenina. Dua ia ersenina, enca mate nandena ras bapana reh nina, "Gi, la pedah sibagiken taneh tading-tadingen bapanta ras nandenta ya," nina. "Gua maksudndu katua?" nina. "Sisuani saja si 1 hektar e gi. Adi rani kita, sibagi dua. Sada ku lumbungndu, setengah ku lumbungndu, setengah ku lumbungku gi." "We katua, na si nguda enda, si nguda enda langa erjabu." E maka bage me kapndu rani ia. Mis banna setengah ku lumbung kakan tuana, setengah ku lumbung agina. E maka bage me rusur dungna ngerana kapndu kaka tuana enda man ndeharana. "O nande si anuna kai. Agi ntah lenga empo. Kune empo pagi tena, la lit senna. Tapi adi dung bagi kari, bandu buen gi ninta lo yang nggit, metehndu agi ntah keleng tena kita," nina. "Jadi gua maksudndu, dung kenca kari bagi si 1 hektar e, tersetengah, jam 3 pagi-pagi medak ita, sitamake 10 ayan ku lumbungna," nina. Gelah erdaya pagi tena sengget ia, melala pagi-pagi ne. Lo dalih lang gia, adi kam pe dua nca ersenina, me kam nari ngkelengi aginta, naka diberuna. "Oya," nina, "kepeken agina enda bage ka ukurna. Kaka tuaku ah, anak kami ah sekolah kerina. Bicara bandu buen kaka tua ningku, lo yang nggit, sok keleng kal tenaku. E maka jam 2 pagi-pagi pagi, medak aku dung pembagin e, kutamaken ku lumbungna 10 ayan tena ka." E maka bagem jam 2 agina nama 10 ayan ku lumbung kaka tuana, jam 3 kaka tuana enda ka nama 10 ayan ku lumbung agina. E maka empo te agina enda. Bukana lumbungna enda sengget ia la urak. Dahina kaka tuana enda, "O katuana kai. Aku da kam enggo deher tanggal kerjaku nda, Katua. Tapi kudayaken ateku ndai pagi nda ka, Katua. La kak ndurak, Katua. Padahal la tehndu, Katua, ras kakena nina. Enca dung bagiken 10 ayan, mi susur kutamaken ku lumbung ndoh, Katua, nina. Sebab perlu kam sekolah anak teteku na. Ih, nde agi. Kam pe la tehndu agi nina. Kami pe ras kaka tuandu e, kam jam 2, kami jam 3 agi. Tama kami ka 10 ayan ku lumbung ndoh nina. Ngandong agina nda. Nde kaka tua nina, lanai pe lit bapanta ras nandenta. Keleng kepe atendu aku nina, e maka erjabu ia. Si cimbangen pe ia bagi ersenina e, da kam. Em situhuna pengarapenta perpulungen si kelengi Tuhan. E maka ning kami, bas kebaktin Minggu Pendungi tahun gereja enda, si tutup kebaktin pekan keluarganta senda, mulai benaken bas jabun. Berdamailah dengan pasangan kita. Berdamailah dengan senina turangta. Berdamailah sesama pelayan. Berdamailah ras kerina jelma sebab engkai. Lo ndekah geluhta enda. Ntisik ngenca, bas kentisik e si isilah. Alu kiniteruken ukur, alu kedamen, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan. Meskipun sebentar dan menyakitkan hidup di tengah-tengah dunia ini karena beratnya penderitaan itu, tapi ketika kita hidup seturut dengan Tuhan ras nggit erdame, kita akan menikmati yang singkat itu dan bermakna bagi orang lain. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, bujur sehken kami man baNdu. KataNdu si gendek enda enggo seh man kami. AjariNdu kami, Tuhan. La kal kami ndekah nggeluh bas doni enda. Tapi pengarapen kami bas la kami ndekah bas geluh enda. Ternikmati kami min, Tuhan. Ersada min rusur arih kami. Amin melala perbeben e pe tek kami lit sura-suraNdu si terulin man kami. Bas la bagi ukur kami kalak si deban e pe tek kami lit sura-suraNdu si terulin man kami. Gelah i bas waktu si kentisik enda pe, tuhu-tuhu Bapa malem ate kami nggeluh. Ternikmati kami kerina pemereNdu e bas geluh kami. Ternikmati kami kinirsadan kami e bas jabu, perbulangen ras ndehara ras anak. Ternikmati kami persadan kami bas serayan Tuhan kerina. Gelah seh ka pagi paksana kami ngadap ku Kam. Kerina si tadingken kami e jadi kesaksin. Maka kalak si tading bas doni enda pe, banci ka ia nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, dingen malem ka atena ngaloken keselamaten e, Tuhan. E maka kentisik nari lakoken kami lakon persadan si badia enda, Tuhan. Nutup kebaktin pekan keluarga kami. Enggo melala kami erlajar uga harusna nggeluh sebagai keluarga. E maka bahan, Bapa, ipan kami kari roti enda, inem kami kari lau anggur enda. Gejapken kami min uga belinna keleng ateNdu man kami. Kami ka pe nggeluh si keleng-kelengen sada ras debanna. Alemi salah dosa kami, Tuhan. Pakeken kami kerina kemahenNdu ndahikenca. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sibengketi lakon persadan si badia nutup pekan keluarganta. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan kebaktin keluarga. Kita selaku kalak Kristen iarapken jadi keluarga si erkemalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna, cawir metua, idahna kempu-kempuna, keluargana lit i bas dame. Selaku keluarga Kristen, tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli antara bapa, nande ras anak-anak ersada ukur, sada ate keleng, sada tendi, sada perarih, ndauh sirang ras ukur serap-serap, dingen sipehagan pekepar. Tanggung jawab anak-anak guna pehaga bapa ras nande perlu icidahken, sebab bage kin arusna kalak Kristen. I bas kekurangen perlu lit sialem-alemen salah, sebab Kristus pe enggo leben ngalemi salah ras dosanta. Bage pe kerina nggeluh alu sada tujun, guna kemulian Dibata ras kiniulin keluarga e, nggeluh dame ras kerina kalak. Erpalasken si e sigejapken megati kita kurang ngergaken pedah Dibata. Selaku orang tua, megati la siajari dingen sitegu anakta bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe anak kurang pehaga orang tua, kurang teridah keleng ate nandangi sangkep nggeluh ras jelma si nterem. Erkiteken si e kita kerina idilo Tuhan ku bas lakon persadan si badia enda, alu sada arapen, maka sigejapkenlah kerina kekurangenta, janah ersura-sura perobahi lagu langkahta. Sebab Kristus pe reh guna kalak perdosa, si ngakuken perlatunggungna, bage pe nggit robah. Ingetlah, Tuhan Yesus Kristus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. E maka, marilah siakuken dosa-dosanta man Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala salah ras dosa kami, kurang si ergan ras si pehagaken pekepar. Kami rusur ngukuri diri kami saja. E maka KesahNdu si Badialah rusur nuduhken ras mereken dalan guna makeken kata ras sura-suraNdu, gelah alu bage kami ras keluarga kami metunggung i adep-adepenNdu. I bas Yesus Kristus si enggo mate ras keke man guna kami. Amin. Marilah ras kita tedis kerina, jenari sehkenlah perpadanenndu man Dibata. Si pemena, erpadan kam man Dibata maka tutus megiken ras ngelakoken pedahNa, dingen nggeluh sikeleng-kelengen bagi erturang ras ersenina i bas Kristus. Si peduaken, erpadan kam pesikap ras mpeteguhi hubungen sada ras si debanna i bas keluargandu ku wari-wari si reh enda. Si peteluken, erpadan kam alu gegeh Kesah Si Badia, makeken gegeh ras kengasupen si lit i bas kam, gelah tutus ras ersada ukur guna pemuliaken Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Marilah ras-ras kita ngakuken kiniteken raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda ngataken man bandu, erkiteken perpadanenndu ras Dibata, nina Dibata, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam kerina. Mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 124 ayat 2. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngiNa i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Buatken. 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 Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngiNa i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngiNa i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngiNa i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngiNa i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Buatken. Buatken. Buatken." Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken. Buatken. Buatken. Buatken." Buatken kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tetep kali dinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tetep kali dinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tetep kali dinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tetep kali dinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken ken. Buatken. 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 Inemken." Kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tetep kali dinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina sada perarih. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Amin. Malem ateta erkiteken enggo sialoken pedah Dibata i bas wari enda, dingen lakon persadan si badia pe enggo silakoken nutup kebaktin pekan keluarganta. Mari sikataken bujur man Dibata, sipedalan persembahenta dua sekali erdalan kari. Kata Dibata si jadi palas i bas persembahenta nina Roma 12 ayat 1, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tarik. Simpan persembahan. I bas kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 485, ayat 1 ras seterusna. Bage perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibengketi ku bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat, sope lenga si persada totonta 1 seh 2 menit, ibere kesempaten man banta ertoto bas ukurta, kerna jabunta, kegeluhenta, ras perbeben si adapi kita, ipersilaken kami. Mari siujungi pertotonta secara pribadi, sipersada totonta bas pertoton syafaat enda, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Bujur sehken kami man baNdu, Tuhan. Erdandanken enggo berekenNdu kesempaten man kami ngendesken persembahen pengataken bujur kami ku adep-adepenNdu. Bapa, Kam masu-masu persembahen kami enda gelah erguna i bas pebelangken beritaNdu si meriah. Tek kami kerina si lit bas kami, kula, tendi ras kiniliten kami enda kerina aloken kami bas Kam nari. Sebagai tanda meriah ukur kami enggo persembahken kami enda guna kemulianNdu, Tuhan. Kam ka masu-masu kami kerina, Bapa, ertambah-tambah pemereNdu bas geluh kami. Ajari ka kami reh ngasupna, ngendesken si mehulina ku adep-adepenNdu. Bage pe ertoto kami man baNdu, Bapa. Kam masu-masu kami kerina kemahenNdu, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut ras perpulungenNdu kerina, subuk GBKP Runggun Bekasi enda, terlebih-lebih kerina perpulungenNdu si ras kami genduari kebaktin, Tuhan. I japa pe kerina ia ringan. Tek kami, Bapa, tehNdu kerina situasi kemahenNdu ras perpulungenNdu e. E maka tatang-tatangNdu, tegu-teguNdu ia kerina. Adi lit paksa enda si sakit, pasu-pasu tambar pangan inemen si pakeken ku daging kulana, gelah malem total pinakitna e, Tuhan. Adi lit paksa enda, Bapa, usaha pendahinna si berdampak kal akibat pandemi enda, Kam si pulihkenca, Tuhan. Ngasup ia ngadapisa kerina alur kemalangen man Tuhan. Adi lit kin paksa enda si paksana erbebe kerna situasi kegeluhen, Kam bereken serpang pulah, Tuhan. Si keluarga kemahenNdu, perpulungenNdu, si lenga jumpa tuah anak dilaki ras anak diberu bas perjabunna. Kam pelimikenca anak dilaki ntah pe anak diberu ku tengah jabuna, gelah reh malemna atena nggeluh. Perbeben-perbeben si deban si mungkin hadapi kemahenNdu ras perpulungenNdu, sampatiNdu, Bapa, gelah malem atena kerina i bas gegeh si berekenNdu, datna kemenangen si rehna bas Kam nari. Bage pe anak-anak kerina tengah-tengah jabu kemahenNdu ras perpulungenNdu. Kam masu-masusa, Tuhan, si kitik denga, si sekolah, si kuliah, si ndarami dahin, si ndarami calon pasangen geluhna, pasu-pasuNdu, Bapa. Seh kerina sura-surana bagi si ngena ateNdu, arah kegeluhenna pe pagi tandai kalak Kam, Tuhan. Dingen ajari kami, Bapa, gelah reh teremna kami rusur pulung muji Kam, reh bagesna pengangkan kami kerna kataNdu, reh bagesna penandai kami kerna Kam, reh malemna pe ate kami nggeluh teruh perkuah ateNdu. Bage pe, Bapa, enggo lakoken kami lakon persadan si badia enda, Kam masu-masusa, gelah reh belinna keleng ate bas kami, bagi Tuhan enggo ngkelengi kami, arah kerehen Yesus ku tengah-tengah doni enda. Alu bage, Tuhan, ngasup kami tetap setia ersembah man Tuhan, i bas mengketi minggu Advent pe ku wari si reh enda, tetap gejapken kami, uga Yesus ndalani kiniseranNa e, datna kemenangen, kami pe tetap ngasup ndalani situasi kegeluhen kami, alu tetap ernalem man Tuhan. Bage pe ertoto kami man baNdu, Bapa, nandangi kerina dahin-dahin i tengah-tengah runggun GBKP Bekasi enda, bage pe runggun-runggun si deban sebelang-belang GBKP enda. Kam masu-masu, Tuhan. Gelah kerina dahin-dahin i tengah-tengah runggun-runggun kerina, banci erdalan kerina alu mehuli, pakeken kemahenndu ras perpulungenndu kerina, gelah banci bergandengan tangan, dahiken dahin si enggo endeskenndu bas geluh kami, dingen reh malemna ate kami nggeluh, reh paguhna kiniteken kami, reh ermuliana gelarndu si badia bas geluh kami. Bage pe ertoto kami man bandu paksa enda, Tuhan, nandangi rencana lakon pemasu-masun turang senina kami. Datina Karinta beru Ginting, ras kekelengen kami Kevin Suranta Tarigan, bage pe pemasu-masun turang senina kami, Pijai Vincensius Sembiring, ras Kinalasari beru Barus. Bage pe lakon pemasu-masun turang senina kami Epi Belinda beru Brahmana, ras Reski Biondi Lestiabudi Sinulingga. Pasu-pasundu sura-sura kekelengen kami enda kerina, Bapa. Acara si enggo konsepna pasu-pasundu, dingen Kam cukupken kerina si perlukenna, temanindu, jaga kawalindu ia sehat mejuah-juah, dingen la lit alang abat i bas sura-sura enda kerina, pasu-pasundu jabuna e pe pagi, jadi usihen man jabu si deban, erkiteken erkemalangen ia man Tuhan. Bage pe ertoto kami man bandu paksa enda, Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami, subuk kemahenndu ras perpulungenndu i japa pe kerina ia ringan. I bas ulang tahun sada minggu enda ia kerina, bage pe i bas ulang tahun perjabun sada minggu enda, Bapa. Kam masu-masu kekelengen kami enda kerina, bas tambah umurna reh paguhna kinitekenna, bas tambah umur perjabun e reh belinna keleng ate kiniteken si paguh bas jabuna. Sehat mejuah-juah ia kerina, seh kerina sura-surana bagi si ngena ate Tuhan saja, dingen reh paguhna pe kinitekenna. Bage pe ertoto kami man bandu paksa enda, Tuhan. Kam masu-masu perpulungenndu kerina si sakit, opname ras pemulihen kesehaten. Pasu-pasundu kekelengen kami, Nande Papin Pinem. Bage pe kekelengen kami Diaken Hartanius Keliat ntah pe Diaken Bapa Leka Keliat. Kekelengen kami Nande Elin Sebayang, bage pe kekelengen kami Nyonya Samuel Sebayang. Ras Kam masu-masu kekelengen kami enda ras kerina perpulungenndu si pemulihen kesehaten, bage pe kerina perpulungenndu i japa pe paksa enda sakit ras pemulihen kesehaten. Kam masu-masu tambar pangan inemen si pakeken ku daging kulana, Tuhan. Kam masu-masu dokter perawat si pakendu nambari pinakitna, gelah malem total pinakitna e, Bapa. Sehat ia kerina, ngasup ka ia beraktivitas bagi biasana, terlebih-lebih ngasup ia tetap muji ras pemuliaken gelarndu si badia. Bage pe ngataken bujur kami man bandu, Bapa, erkiteken enggo pelimikenndu sekalak anak dilaki si tergelar Billy Tobias Simbolon, anak turang senina kami, Bapa Mary Simbolon. Kam masu-masu kekelengen kami enda sekeluarga, Bapa, terlebih-lebih anak si enggo pelimikenndu ku bas jabuna, sehat mejuah-juah, tumbuh kembangna pasu-pasundu, tetap paguh kinitekenna, dingen jadi anak si erkemalangen pe ia man Tuhan, malem ate orang tua ngaloken pasu-pasundu e, Tuhan. Sehat mejuah-juah ia kerina, maler pasu-pasundu man bana. Bage pe ertoto kami man bandu, Bapa, nandangi kekelengen kami kerina, si tading i kuta Tangguren, Rumah Kinangkong, Buluh Awar, Kecamatan Sibolangit, si paksa enda ngalami bencana longsor, Tuhan. Bapa, sampatindu kekelengen kami enda kerina, berendu gegeh, berendu kesabaren man bana. Kamlah nemani ras masu-masu ia kerina, Bapa, i bas mentasi situasi enda kerina, tetap gejapkenna maka Tuhan nampati ia, ras tetap gejapkenna maka ia labo sisada i bas ngalaken situasi enda. E maka pasu-pasundu kami kerina perpulungenndu GBKP enda i japa pe kami kerina ringan, Tuhan, gelah banci kami kerina muat bagin i bas penahangi perbeben kekelengen kami enda si seh asa genduari lenga ngadi situasi enda. Kam masu-masu, Tuhan, Kam jaga kawalisa, terangndu ersinalsal i bas kekelengen kami enda kerina, seh maka sehat mejuah-juah, terhindar ia kerina i bas bencana enda Bapa, sampati ia Tuhan, gelah tetap sehat mejuah-juah, dingen pe Kam masu-masu moderamen GBKP, pemerintahen setempat pe kerina, tanNdu si masu-masu ia kerina Bapa, gelah ngasup ia ngaturken si enda kerina alu mehuli, dingen kami kerina pe banci radu ras kami kerina mpenahangi perbeben kekelengen kami enda. E maka mindo kami man baNdu Tuhan, Kam masu-masu gelah bencana longsor enda banci segera berhenti, gelah kekelengen kami enda kerina banci ka beraktivitas bagi biasana, terlebih-lebih bas muji ras pemuliaken gelarNdu si badia. Bage pe ertoto kami man baNdu paksa enda Tuhan. Kam masu-masu kekelengen kami kerina si enggo ngendesken persembahen pengataken bujurna, bage pe persepuluhenna ras persembahen-persembahen si deban. Tatang-tatangNdu, tegu-teguNdu ia kerina, bereNdu gegeh, kesehaten, kemalemen ate man bana kerina, sehat mejuah-juah ia kerina, reh malerna pasu-pasuNdu man bana, reh paguhna kinitekenna, reh ngasupna ia ngelakoken si mehuli, si ngena ate Tuhan bas kegeluhenna. Bage pe ertoto kami man baNdu, Bapa, Kam masu-masu pemerintah kami enda, presiden, wakil presiden, seh ku pemerintahen si teruhna. Kam masu-masu i bas kebijaken-kebijaken si enggo ibahan pemerintah kami enda pe, gelah kami kerina masyarakat Indonesia enda banci mendukungsa i bas ngelakoken kebijaken enda guna banci memutus rantai penyebaran virus corona enda. E maka Kam masu-masu pemerintah kami enda, Tuhan, aparat keamanan, ras tim medis kerina jaga kawaliNdu, sehat mejuah-juah, terhindar ia kerina bas virus corona nari, kami pe masyarakat kerina sehat mejuah-juah, terhindar bas virus corona nari. Alu bage Bapa, pandemi enda banci segera dung, dingen banci ka kami kerina pulung, muji ras pemuliaken gelar Tuhan i bas situasi-situasi kegeluhen kami. Bujur Tuhan, seh sirang mulih kami kari kerina i bas rumahNdu si badia enda nari, kami si bas rumah pertotonNdu enda, bage pe kerina perpulungenNdu i japa pe kerina ia ringan. Kam masu-masusa Tuhan, gelah terangNdu ersinalsal bas kami kerina, malem ate kami nggeluh, sehat mejuah-juah kami kerina, maler pe pasu-pasuNdu man kami kerina. Kerina kemahenNdu, perpulungenNdu si enggo ipakeNdu melayani bas kebaktin minggu enda, Kam masu-masu kami kerina, bereNdu gegeh, kesehaten, kemalemen ate, rejeki simpar, sehat mejuah-juah kami kerina, pake kami tole guna kemulian gelarNdu si badia, Tuhan. Bujur Bapa, alemi kerina salah dosa kami, dengkehkenNdu dage pertoton ras pengarapen kami enda, reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari dage ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata siogeken alu responsoria. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Ateku tetap nginget kiniulin Tuhan, dingen cikep teguh padan Dibata si nemani geluhku. Alu bage reh ngasupna aku ndalanken sura-sura Dibata. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 331 ayat 1 ras peteluken. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teru penampat Kesah Si Badia, janah tetaplah ersikap katawari pe i bas kerehenNa si pedua kaliken. Guna jadi gegehndu ndalani wari-wari kegeluhenndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ibadahta enggo selesai. Sebelum kita nadingken ingan enda, siban saat teduh bas inganta masing-masing. Saat teduh mulai. Saat teduh enggo dung. Selamat hari Minggu, selamat beribadah. Tuhan si masu-masu. Gelas-gelas perjamuanta tama ku lebe ya. call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you've never failed, and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are mine. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made strong.